Memangnya aku boneka, setiap ketemu kau cubit pipiku. Memangnya aku cantik yut yut yut. Mili, kita main yuk. Emangnya mau main apa Jini? Main boneka lah, boneka kamu kok kecil, burik, jelek lagi. Ih. Kalau boneka aku udah besar, warnanya cantik, bulunya bagus. Mili, kamu tuh kasihan banget deh. Nggak apa-apa, bonekaku kecil, jelek, burik. Yang penting aku bersyukur. Aku itu udah punya boneka ini, aku tuh bersyukur sekali. Kamu ngerti kan, Jini? Jadi, kamu itu jangan suka mengecilkan orang lain.